So, ni'n mynd i baratoi y pwdin siocled gyda blas lemon. Reit. So'r cam cyntaf, ni'n mynd i baratoi'r Swiss roll. So, yn y ddisgyl, mae 'da fi 2 wy, so yr un o'r pwysau, so 2 wy, 2 owns 50 gram o siwgr caster, a 2 owns 50 gram o flawd codi, a llon llifwrdd o coco tywyll o ansawdd da gyda 70% o coco ynddo fe. Reit, oce. So mae'n rhwydd iawn 2, 2 a 2. So, na gyd chi'n neud yw chwirlio yr 2 wy a'r siwgr, a fech chi'n ymlaen i wneud hwn wedyn am rhyw 5 munud, nes bod e'n dwbli mwy mewn maint, bod e'n dod tipyn mwy efennog, bod e'n dod yn ole, a bod e'n dod tipyn mwy ysgafn. Reit. So, perian llaws i ore, achos mae 'da chi bach mwy o rheolaeth. Yna ni, so mae hwnna yn barod. So, dwi wedi bod yn paratoi hwnna, a bod chi'n just yn cyrraedd wedyn, bod chi yn gallu gweld y rhiban yma yn ymddangos ar y wyneb wrth gadael y wisg i gwmpo. Hyfryd. So'r cam nesaf i'w ychwanegu'r blawd. So, blawd hunan godi. A mae eisiau rheddill yna ni. Just i osgoi'r y twlpe. So ti eisiau fe gyd i fod yn ysgafn iawn fan hyn, den, wyt ti? Bod ni'n cadw'r ysgafnder. Ie. A mae'n bwydyn bach iachus iawn hyd at yr hufen sy'n cyddio yn y canol, achos does dim menyn ynddo fe, does dim braster o gwbl. So'r ysgafnder yr wy sy'n mynd i ysgafnhau yr holl beth. Na ni, so just i rydyllu. A mae'n gweithio yn well wedyn i rydyllu'r blawd coco gyda y blawd. Reit. Achos mae'r cyfan yn cymysgu. Mae'n mewn rhywun pryd wedyn. Na ni, so disgo gwared y manion. So gan bod ni'n mynd i'r ymdrech i gasglu'r air yma gyd yn y ddisgyl, yn lle bod ni'n colli'r holl beth, llwy miniog sy'n eisiau. So dim llwy bren, neu spatula. Ie. Plygu fe gyd. Bod ni'n cadw ar patrwn wedyn a gythuriad. Ac yn ofalus ac yn araf, ie? Ie. So bod ni'n crafu rown yr ymyl, a bod ni'n mynd trwy effaith marmor, gywared y brwsion sych i gyd, a dwi'n meddwl bod ni bron fod na. So yn y cyfamser, na i jyst sôn am y tin Swiss roll sy'n ymlaen i fan hyn. So mae wedi cael iro gyda heinen o bapur gwrsaim, a maint y tin, mae hwnna'n bwysig iawn, sef 12 gyda 15 modfer a draws. So mae'r cyfan cael ei osod wedyn mewn pentyre. So fydden ni ddim yn rhoi cwbl yn y canol a'i wasgaru i'r 4 cornel, achos wrth wasgu y gymysgedd, byddech chi yn malu yr swigodd bach mae gyd. So mae gyd i wneud fel ydyn Sian am yr ysgafnder. Eich sy'n meddwl, jyst reid yn y canol sy'n dweud, jyst i wasgaru fo, ia. Oes am fflat. So mae dipyn mwy rhwydd nawr i orchuddio'r tin. So jyst blaen y llwy, so to bod ni'n ysgafn iawn ar y deg. Eisiau bod yn delicate fan hyn sy'n nawr, ynddi fe? Pwyll biau nawr. Ie. Ie, ysdim o'r pwyll sy'n llyfu'r bwlen yn barod. Fewn na fo. Na ni, so mae hwnna wedyn yn barod i bobi. So mae'n cael ei bobi wedyn yn gyflym iawn ar wres 180 Celsius, 350 Fahrenheit, 9.4 am rhyw 10 munud. Os ti'n eisiau lot yma fe, tenna, di'n y bon i fe, Ie, na ni, yn union. A mae gyda fi un wedi baratoi yn barod, nes bod yn debyg iawn i hwnna. Reit. Mae'n bwysig wedyn bod chi adlu oeri yn fflat ar yr hambwr pobi, a ar ôl oeri, da ni'n barod i droelli. Reit, so na fe, iawn. O bapur gwrsaim ar y top. Na i just droi, na beth i'n mynd i mynd i droi'r bwrdd torri sy'n ymlaen i fan hyn, fel bod ni'n gyn yr rhedeg yr un siap. Reit. Iawn. A just rhwygo y papur, achos da ni gyd yn tueddu i dynnu fe gyd i ffwrdd fel un tudalen, ond mae'n rhwyfach just i dorri fe fan just trwy bedi. A droies i hwnna rown, waff yna. A dim gyfrinach, dim meddwl amdano fe hanner ffordd, na? Mynd amdano ni, Sian. Reit. Nawr te, so mae'n mynd i gael ei baratoi mewn tin fel tronch. Reit. Ar draws. Wedyn, yn y pecyn, chi'n cael y darn papur neu darn plastig hudol yma, fel mat. A mae hwn wedyn yn rhoi yr siap mwyn creu y plisgyn siocled a fydd fel cragen o amgylch y pwdin gorffenedig. Reit. Iawn, so does dim eisiau iro'r tin, achos mae'r mat neu'r darn plastig yn mynd ar y gwylod, yr siaced siocled gyda'r ochr allanol. Am eitha cryr dar siocled. O, reit. Fel yna, reit, wasgu fel awr. A am bethau, os ydych gacen llyfo bach yn sych, mae eisiau ychwanegu mwy o leithder a esgus da bob amser i'w gwirod. O, da. Pam lai. So, chydig bach o wirod, blas oren. Reit. A y llenwad, mae gyda ni, os chi eisiau blas. Na, gael blas. Gys i'w funud ar ôl iawn Gareth i orffan. Fan hyn, mae gyda ni hifen dwbl wedi cael ei chwirlio. A twm, dwi'n mynd i ychwanegu y ceiled lemon, achos mae blas y lemon jyst yn torri ar blas cyfoethog y siocled.
So hwnna wedyn yw'r awgrym o'r lemon. A mae'r lemon neu'r ceiliad yn mynd i drwchu yr hufen i ni. So jyst i gymysgu. A mae hwnna gyd yma mewn i grombil y gacen, Sian. Iawn. Ie. A Sa'i mae'n asti ti fan hyn nawr? wedyn yr mafon ar y top. Reit. A mwy o'r gacen siocled ar ei benne. So i wasgu fel awr yn dda iawn. Wps. O, fi'n gweld. Ti'n neud Na parsel ni bach? yn union. So unrhyw fath o fanion sydd ar ôl. Mae'n llawer o fanion gyda fi, neu rwy'n to. So mae'r gamp yn y fe. So mae'n rhaid chi ddychmygu nawr bod hwnna wedi bod yn yr oergell. A ni'n barod ar gyfer So ti roi yn yr oergell gynta? Ie, ond da ni yn mynd i ddatgelu hwn nawr. Okay, So, dwi'n gweithio bod yn mynd i weithio. So, ni jyst yn mynd i droelli y pwdyn. O. Gagwared yr metal. Hei, siwr! A iawn chdi, Gaz. Iawn. grêt. A dwi'n meddwl bod eisiau mwy o siocled na ni, oes e? Mwy o siocled ar ei benne. Iawn. Waw. A jyst i atgoffa ni beth sy'n cuddio yn y canol, mwy o ffrwythau. Cael rwbath bach i achdi, so does, bach o flas. 1.5 dydd. 1.5 dydd, ia. Torra rhyw sleisa na chi ni, Iwan Gardd. Diolch yn galon i chdi am heddiw yma. Croeso. Fwy di bod yn hyfryd iawn. Diolch yn fawr iawn.